Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Маршал, цветочный бутик Саминечу. Маршал хила, брат, короче, цхьа тӀаьхьа цец йоккхуш букет заказать динера ас. Хьан букет кийча ю хьуна? Хьан Ӏадатан се. Цхьа проблема? Цхьа хӀума ду, брат, эхь хета, зезагаш яц, нана юкъа вала. Машина тӀе чудилла йиш юй хьан дера? Дера ю, сан фишка ма ю. ХӀа, брат, хӀара ю хьуна букет. Давай ма доккхух де, адам. Дика дага де, ахшана, да машина букет, хьан тӀе дала. ХӀа, давай да. Мадин, хьара ялан схьавена зезагаш даш. В смысле, майра йоьчу? Хьо суьйта хӀун дуьйцура иццалц тӀаккха? ДӀаяла, мас толча гӀу хьо йоцу кхин йоӀ яцам ца ман тхо ночу шо. Зули, сан кхечан ара ялан сан букет даш вайна. ХӀунда ца йолу шо? А хӀун ду со связи вала ши бутт хилча? Хьан заман чохь телефон шоч мо ина те вай цхьа связи йоцу? ДӀаяла, да, давай. Комет, хьо муха ю? Леррана, хьо дагайна, хьо зезагаш даш вайна, со Саминечу вон леррана. Муха Нижневартовск ю? Ва со шен дей доккха ца яц, кхин деша меттиг яцара кхузахь. Аяла, давай, мастер дезага. Мила, ойла еш, айнера со хьол хаза хӀун хир ду? Хьол хаза кхин карза, хьо зезагаш даш вайна со. Боли. Тезет яла. ХӀун дийда вай каламаш дац, Мила? Всё. Цхьа поминутно аьлла, всё, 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 ма ца бо, аяла, давай. Элис, Залин, Хьава, Седа, Иван, Раис, Малик. ХӀа, Раян, жима аз сайла тера. Абонент временно недоступен. Ладно, зезагаш дакъа долча ма дац. Хезна зуда. Хьо яцара сан цӀа зезагаш ца ло бохуш. Леррана хьо дагайна, хьо букет яхьаш чу вошух со. Да, да, да. Галнаш шу тасай цхьа ло. Давай.